A kāti, i taua papa rēhia anō hoki i te rangi nei ngā māngai nui o te reo tātaki e whakahoki ana i ngā taonga whakaahua mō ngā whakataetae kapa haka ā-motu i mau i te teihana whakaata mai anō i ngā tau 1970 ki Te Matatini. He takunetanga hirahira tēnei e te iwi, ā, kei a Keith Robinson Gore te pūrongo. Kei te hoki, hoki mai nei. Te whakawherowhero i te pūtahitanga. He whakaū i te hononga hou i waenganui i a Te Matatini me te reo tātaki. Ngā tikanga me ngā kupu kōrero. I rā te wai pounamu e mihi atu nei e, e tangi ana ki a rātou. Kua roa ēnei taonga e noho ana ki ngā kāpata o te whare taonga ki Te Whanganui-a-Tara. I a ia nei, kua hoki ngā ringaringa o Te Matatini me ngā kapa. E aku nui, e aku rahi, tēnei tātou i tēnei rā, i runga i te āhuatanga o te kawenata i waenganui i a Te Reo Tātaki me Te Matatini. The ownership of the archives, you know, we, we respect that this is a taonga and, and as a treaty partner we think it's important that we enter into partnership about how we work together and we respect each other's rights and culture and, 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 and make sure that we can maximise the exposure of the content but do it in a way that is culturally appropriate. Mai te timatanga o te whakataetae i te tau 72 ki te tau 2005, ka pāhōtia te whakataetae e te reo tātaki. Ka mutu, kāre e kitea whānuitia. We pride ourselves on on being there for the moments that matter and this is one of those moments and, and we're excited about being able to take that to a really broad audience right across Aotearoa. I tēnei pō, ko te hao o te ngākau, kia hīkaka te ao Māori, kia hīkaka ngā tāngata katoa o roto o Niu Tīreni i te mahi a Te Matatini. He taonga nō tua, kua puta ki te ao mārama. Keith Robinson-Gore, Te Karere.